Hukbar bir rosana shamnung te chobabo angkharka badha marewei dormogod ringkha o dormogod no yasage khorang tisaka kebangnai bodolo BJP bodol bai tuiduljaga hasebo bon mane jak phano BJP bodol bai haste hapang tuiduljago bon asug mane manukjakliya abno resawinyo krak salo yasa phasing kebangnai bodol congress bon yasage khorang tisa phano kubun phasing bon dearan bagai BJP ni sangoro kholabo angkharja mubagra khor agartala post chomni amchayo kini bodolni bising tumflama nujaka phia nai muthang krak ungma bai asug waliya hastewo baksa bon tuidulma nukjak phano bon no kebangai sak bathangni samung humungo baniyaroggo thangphai khlaitongma nukjakha disa phana bodol bon ringthung bon bai kebni musa kaham ingya bon hukbar khanironi bagai hunpano thungrung bodolok sak sakni bodolni kahamni bagai hukbarongni bangrawo silai thonui silai kogui tongo huni wansugo wansukurung lukuro Moदी हटाओ